Allahu Ekber, Allahu Ekber. Assalamu alaikum. Шундай һорау язгандар. Был төркемдә татарлар, руслар утырһа яраймы? Әлбиттә ярай. Әгәр мана төркемнең исеме башкортларга дин дип атала икән, буның мәгънәһе башка халыкларга дин бар битмәһен дип әйтелмәй бит инде. Ләкин төркемнең исеме шулай куелган, чөнки безнең яваптарыбыз бында башкортса әйтелә. Шуга әзер булырга кирәк сезгә, кардәшләр. Мәсәлән, һорауҙарығыҙҙы татарса я русса бирһәгеҙ, без уларға яуапты башҡортса бирәбеҙ. Шул береһе лә үсекмәҫ дип ышанабыҙ. Сөнки ошонда йыйылған яуаптарҙы ваҡыты килһә бергә ниндәйҙер бер урынға йыйып, башҡа ерҙәрҙә лә таратырлыҡ булһын. Шуға мына бында бер төрлөрәк инде. Бер телдә яуаптар бирелә. Шуға дөрөҫ аңлағыҙ, башҡорттарға дин ул төркемнең исеме һәм яуаптарҙың ниндәй телдә бирелгәнен күрһәтер өсөн шулай эшләнгән. Баракаллаху фикум.